Псом япэрауэ фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэлам гуапэ псоми фызох. Сэ дауэ сыщыт жыпӏэу къысщӏэупщӏэмэ, Нарт хъарзынэщ, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нэхъыфӏ дыхъуну дыщогугъ. Нэхъ ӏей дымыхъуу нэхъыфӏ дыхъуну дыщогугъ. Мы ӏуэхугъуэр актрисэ сыхъунущ жысӏэу си гум щислъхьа гъэр мыращ жысӏэу сэ схужыӏэжыну, схужыӏэнукъым, сиӏэкъым, жысӏэн сиӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ сызэрыцӏыкӏурэ мы ӏэщӏагъэм садик зэманым щыщӏэдзау зыгуэрхэм зыпысщӏыжурэ, зыгуэрхэр жысӏэж хуэдэурэ абы къикӏым итӏанэ еджапӏэм сыщӏэтӏысхьа иужь дэнкӏэ зы зэӏущӏэ щыӏэми, дэнкӏэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ щыӏэми, абыхэм зыгуэрхэр згъэхьэзырурэ творческэ сторона а лъэныкъуэмкӏэ нэхъ сыкъыщыхэтурэ, мис апхуэдэу сыкъыдэкӏуейм сыкъыдэкӏуейурэ еджапӏэр къэзухри, нтӏанэ ауэдэу сыщыщыткӏэ, нтӏэ Институт искусствым сыщӏэтӏысхьэнщ. Кӏэщӏу жысӏэнщи, зым зыр къикӏыурэ си ӏэщӏагъэр езым си гъащӏэм мис моуэдэу къызбгъэдилъхьэурэ къыхэсха хъуауэра. Мис мы гъэм, мис моуэдэу гугъэ сщӏащ актрисэ сыхъуну жысӏэу апхуэдэ сиӏакъым. Сызэрыцӏыкӏурэ къежьа ӏуэхущ. Нтӏэ, мис ныщхьэбэ иджы дыдэ мис куэд щӏакъым дызэрыджэгурэ спектакль. Абы къыщыдгъэлъэгъуащ ди спектакль нэхъыфӏыӏуэхэм щыщ пычыгъуэ зырыз. Ар псори гъэм и кӏэм дей мис апхуэдэу театрым къыддогъуэгурыкӏуэ, гъэм и кӏэ къэс мис апхуэдэу ди спектаклхэм щыщ пычыгъуэ гъэщӏэгъуэнхэр дгъэлъагъуу, цӏыхубэм я пащхьэ джыри зэ къитлъхьэжу, щыдгъэгуфӏыкӏыу, абы нэмыщӏа артистхэм уэрэд зыжыӏэфхэми уэрэдри ди цӏыхубэм ябгъэдэтлъхьэу, апхуэдэу ди театр цӏыкӏум гъэр зыхуищӏыжу ди хабзэщи, иджы дыдэ мис къэдгъэлъэгъуауэ аращ. Сэ езыр зэрыжыпӏащи, Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ адыгэ театру Мы дуней псом адыгэ театру дэту хъуа, тӏу дэтура мы дуней псом. Ауэ нэхъыщхьэ дыдэу мис мыдей Налчик дэт театр, адыгэ театрыращи, мис мыбы актрисэу сыщолажьэ. Илъэсибл мэхъу ди театрым сызэрыхуэлажьэрэ. Адэкӏэ иджыри жысӏэнщ, ухуеймэ, Нарт иджыри. Нтӏэ, мис мы ӏэщӏагъэм спектакль зэмылӏэужьыгъуи сыхэтащ, роль нэхъыщхьэ куэд щызгъэзащӏэ спектакль куэд сиӏэщ. Фӏыщэу солъагъу си ӏэщӏагъэр, ди адыгэбзэр, ди адыгагъэр, ди адыгэ хабзэр мыкӏуэдыжыным сэри хэлъхьэныгъэ гуэр хэслъхьэфамэ, иджыри зыгуэр цӏыхубэм ди адыгэбзэр яфӏэмыкӏуэдыжу жысӏэу, апхуэдэ гухэлъ сиӏэу ди адыгэ театрым сыщылажьэу аращи, сыхуейт дэтхэнэ зыри, хамэ къэрал щыпсэури, ди щӏыпӏэм щыпсэу дэтхэнэ зыми ди адыгэбзэ дахэр сытым дежи ихъумэжыфу псэуну. Сэ сызэримыгугъауэ а гъуэгуанэр сызытеувар, а ӏуэхугъуэ сызбгъэдыхьар сэ си фӏэщ мыхъужыхыу, мыр мыуэду хъуну къыщӏэкӏынт жысӏэу сыщыгуфӏыкӏыу, сигукӏэ арэзы сытехъуэжу апхуэдэу Къэбэрдейм къэзгъэзэжащ. Абы сыщӏэкӏуэн хуей щӏэхъуа ӏуэхугъуэр псоми зэрытщӏэщи, адыгэм Адыгэ лъэпкъым, черкешенка, урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, псори дызэрыгушхуэу историем къыхэна, тхыдэм къыхэнар Темрыкъуэ ипхъу Гуащэней, Мария Темрюковна, урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, пащтыхьым, царь Иваным щхьэгъусэу щрата лӏэщӏыгъуэм, мис а зэманым, мис а лъэхъэнэм а Марием хэлъхьэныгъэу ищӏар адыгэм и лъэныкъуэкӏи, Урысейм лъэныкъуэмкӏи фӏыгъуэу зэрихьар, мис ар къыщигъэлъагъуэу роман Бэлэгъы Любэ итхауэ, мис абы роль Гуащэнейм и ролыр къысхуигъэфащэри, апхуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ сыкӏуауэ ара Сочи. Абы щекӏуэкӏар кинофестивальщ, ауэ пщыхьэщхьэ къэскӏэ зэмылӏэужьыгъуэу хэт уэрэд жиӏэт, хэт спектакль джэгут. Дэ ещанэ пщыхьэщхьэм мис а Любэ итха романыр утыку къитхьа. Аращи, икъукӏэ сэ сыщыгуфӏыкӏыжу, срипагэжуэ апхуэдэ тыгъэ жысӏэн абы сызэреджэн, апхуэдэ тыгъэ абыхэм Любэ къысхуищӏащ. Япэ дыдэу Лондон къикӏа режиссёри, Лондоным къикӏа актёрми абдеж сыдэлэжьэну апхуэдэ зэфӏэкӏ, апхуэдэ хуитыныгъэ къызэрызбгъэдилъхьамкӏи ину берычэт бесын жесӏэну сыхуейт. Езы Любэ иджыри зэ къытезгъэзэнщи, ар мис а кинофестиваль псом ар къызэзыгъэпэщар аращ. Ара къыздэзыӏыгъами, мис а Олег Хилл, Лондоным щыщ актёрыр, Дмитрий Турчининов, режиссёр, ар зыгъэувар. Мис ахэм садэлэжьащи, сропагэ. Си гъащӏэм Къэбэрдей-Балъкъэрым сыщыпсэум, Налчик сыщылажьэми, хэт ищӏэнт, къохъулӏэнкӏэ хъунт, къомыхъулӏэнкӏэ хъунт игъащӏэм ауэдэ зы. Аращи, къызэхъулӏауэ сэ срогушхуэ а ӏуэхум. Уэрэд жыӏэным куэд щӏакъым сызэр а ӏуэхугъуэм сызэрыпыхьэр, ауэ спектакль дыджэгуу Емкӏуж Анзор игъэувауэ Хьэпэщыпхэ жери спектакль гуэр диӏэщ дэ, комедие. Абы ӏэмал имыӏэу уэрэд жысӏэн хуейт си ролымкӏэ. Арати, мо зей уэрэд здэжызмыӏам сыджэгу хуэдэурэ Актер ӏэщӏагъэр нэхъ къэзгъэсэбэпурэ, сыджэгу хуэдэурэ зы уэрэд цӏыкӏу стхауэ хъуащ. Гушыӏэ уэрэд Къэбэрдейм куэдым фӏыуэ ялъэгъуауэ жаӏэ, уэрэдыр сщӏэркъым. Аращи, абы иужькӏэ мис иджы нэхъ сегупсысу щӏэздзащ уэрэд жыӏэнми зестыну. Сэ сыт къапщтэми сфӏэфӏщ усэ жыӏэнми, уэрэд жыпӏэнми, хэхауэ зы лъэныкъуэ сыартисткэщ жысӏэу апхуэдэу хэсхкъым сэ. Сытым дежи сфӏэфӏщ. Ауэ псори зэрысфӏэфӏыр иджыри зэ хэзгъэщынущи, ди адыгэбзэ дахэр къыщызгъэсэбэпыф, адыгэбзэкӏэ сыджэгуну нэхъ сфӏэфӏщ. Ар си си лъым хэтщ, си дежкӏэ нэхъ гъунэгъущи, сфӏэфӏщ. Псоми иджыри зэ зыфхузогъэзэж, щӏып хамэ щӏыпӏэ Иордание сощӏ, Тырку сощӏ, дэнэ лъэныкъуэ ди адыгэ хъуар фыщыӏэми, псоми сынывохъуэхъу, мис илъэсыщӏэ дыздытехьэнум Алыхьым фӏыгъуэшхуэ къытхуихь, дызэрыӏыгъыу, ди бзэр, япэ дыдэу ди бзэр псэумэ псори дызэрыӏыгъынущи, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, ди лъэпкъ дахэр нэхъ лъагэ, нэхъ лъэщ зэрытщӏыжын къару Алыхьым къыдит, псоми гуфӏэгъуэкӏэ, берычэткӏэ сыфхуохъуахъуэ. Модэ, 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 дыдыд, ди къуажэ уэрамым тхьэӏухуд, тету къыдэуей, сыту дахэкӏей, мис ар Сэтэнейщ. Туфлъэхэр мэпсалъэ, тыкъ, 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 си гури мэлъалъэ, ду-ду-дукъ, псори къыскӏэлъопсэ, ей, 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 къызэплъэкӏ Мадинэ дахэкӏей. Мазэурэ си нэгум дихьэха, мы си нэ дахитӏым яуӏа, щӏалэ кӏуэдыкӏей къыскӏэлъыдоплъей, жаӏэурэ сысейщ. Туфлъэхэр мэпсалъэ, тыкъ, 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 си гури мэлъалъэ, дыгу-дыгу-дыгу, псори къыскӏэлъопсэ, ей, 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 къызэплъэкӏ Мадинэ дахэкӏей. Лъагъуныгъэ мафӏэр зыщӏэздза щӏалэхэм жаӏэу къэуващ. Уэ, Мадинэ, уей, уемыпэгэкӏей, пагэр дэкӏуэгъуейщ. Туфлъэхэр мэпсалъэ, тыкъ, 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 си гури мэлъалъэ.